E' un mega carcazzo Non c'è altro qui? Carne essiccata Wow, pazza Per fa' il costro coda Do' indica? Laggiù Mamma mia, mi sono caccato in mano La peppa Dungeon Catacombe della vetta dei giganti L'occhio della belva trema C'è un pazzo qui E' fatta la quest di Fia, si L'abbiamo fatta, l'abbiamo fatta Si scende di qua Aia Mortacci vostra Ah, si stagata né Ma perché sto castando All'infinito il sigillo? Che cazzo sto a fare? What? Non è tanto Eh, questo perché è bello dancosa la magia sto figlio di puttana What? Sei nabo Cazzo Ci sono messo assideramento Davanti percorso nascosto Non me pare Ooooooooh Si ma Ma porco dio Eh si Mo' qui a me Posso dirlo? Questi I mostri base più Tumorali del gioco Madonna troia Che faccio? Che faccio? Vabbè ormai 45 mila Ne pensò un cazzo Anche se volessi fare il porco Potrei andammelo a farmare Una zona clamorosa Oh no Non ancora Ha Che cazzo Che cazzo Ma quindi qui non c'è la leva Ceneri di monaco del fuoco E sti cazzi Prova di dita ma buco Ma metti da al culo te Quindi non c'è un cazzo qua Cioè tutta sta pippa per ste ceneri e basta Ma che cacata è? Ma non mi ha preso Non posso passare Non posso passare Che stronzata Cioè tu mi metti Tutta quella zona Tutta No Questa è la zona segretissima La zona turbo Segreta No Ma poi più segreta di così Non si può Per Una cenere Fosse una cenere legend Un altro ascensore Via Verso nuovi magici lidi Vaffanculo Crepa Vasetto Godo a vederti morire Vaso di merda Porco dio Oh qua chi sbuga Padre Pio Prova proiettile Ah Despira polveri Via dal cazzo Faccio quella barra Sì Questa da apposì Da se scende Prova da vederti esplodere Vasone di merda Mi fai Mi fai godere Quando esplodi Vaso del cazzo Mi tocca E' andare per forza Qua Far falla nascente Scusa ma dove cazzo È per azionare Questa leva Di merda Più avanti Leva Alessà grazie dei due Ho sparito A bordi Ma che poverini Sti schifi Umani Senza vigore No bo Semanko va Io non ce la faccio più Ti giuro Ho visto più questa cosa Che mia madre Ma se me lo fanno Ma che me prego Ma non mi ha preso Mamma mia Ti giuro Ti odio Madre di dio Ho un seme d'oro Un globo cinerio Della comballaria Grazie mo Bentornato E' una radice Immortale pure Vabbè Senti fammi una cosa Andiamo Prima qui Consegniamo la radice Penso se il boss finale Del gioco E' sto coglione Io penso Mi impicco Sti cazzi In me Vada di via Quei rune Tu fa tutto Un giro De merda Non c'ho voglia Mazza dell'artiglio bestiale Ma quante cazzo ne vuole questo Voglio vedere una cosa Boys E voi direte Che vuoi vedere Boys Bella Boys Sono un Boys E' il momento di vedere Una cosa da Boys Sento questo Cambiamo scettola Ragazzi Vi consiglio sempre Una cosa La figa E' bella Ma non bisogna Esserne schiavi Bisogna Pensare alle cose Importanti Nella vita Adesso la cosa Più importante Nella vita Non è la stream Elder Ring Quindi nella mia Classifica attuale Di cose importanti Nella vita C'è Elder Ring La stream League of Legends Johnny Greek Il platino Di Elder Ring No il platino Elder Ring Va al secondo posto Quindi Elder Ring Platino Di Elder Ring La stream League of Legends Yoshi 93 E poi la figa Nooo Warp No No Si scherza Tutta una burla Giravo nudo Con la foglia Di figo Sul cazzo Oh Rovo del castigo Cazzo Ma questo Che fa Con sto Cosa In testa No Voglio L'elmo Di questo Perché Non posso Usare La luna Di Maglia Di ocane Ma Casta Dalla Testa No Voglio Il calderone Voglio Il calderone In capoccia Ma quanto Tanca Aia E' fatto Cazzata Mi sa Oh Addio Della Queve Ma hai rotto Il cazzo Niente Addio La smetti La smetti Androppa Manco Niente Ma c'è Un tizio Con Un Oh Cazzo Donk Olè Sul Muso Nice Niente Niente Il frate Abbiamo fatto Risarciare In vittoria Un medaglio D'avuto In dono Ok Ok Ancora i goblin Stanno Aia Aia Cristo Impossibile Colpirla No ma E' pieno Di goblin Di nabi Scimioidi Babb Bocciolo Di fuoco Ma li stanno Combattendo Sbaglio Guarda Padris Che combatte Contro il pipistrello Eccolo Juno Oslo Capriola Sì Due ne faccio Giornamento Dei Oslo Oh Oh Che cos'è Questo rumore Ma veramente Ma chi sto attaccando Questo deficiente Ma che mi ha periato Ma che mi ha periato Ma vai a cagare Ma Sto deficiente Ma qui c'è un enorme lago Ghiacciato Ma qui c'è un boss Ma qui c'è un boss Qua Non ne hai Medusa Sì Ma c'è pure Grande Castello Non so Non so Niente Borealis La nebbia gelida Ma Eccolo Il coglione Non so Di tutta sta pippa Ma la mia lacrima riflessa Ma sta facendo Che sta facendo lì al centro Ma la mia lacrima riflessa Che figlio di mille puttane Un po' tardi il gioco Centomila anime Cuore di drago C'è una chiesa Globo De sto cazzo Prima chiesa di marica Lacrima sacra Nice Famo se sto livello di intelligenza Se togliamo sto cappello Marotti coglioni Questo set è molto carino Però boh sta un po' col personaggio mio Non so tanto Ho aperto tutto il gioco Rovine degli astrologi Intrigante Ma? Ma? Prima chiesa di marino Quando torniamo 14 Siamo arrivati a vedere le stagioni Pirroetta elaborata Da qualche parte è stato distrutto un sigillo Ma che sta giù la rata Lama di scintipietra Primigenia Primigenia Gli incantesimi Consolano meno pia ma Si riducono i pv massimi Ah Si 300 dpv de meno Ma lecca mercazzo va Ah Posso dire che non mi dicago di pezza Quattro affatto Oh Ma che cazzo è? L'occhio della belva trema Cazzo c'è un barcarolo Eccolo quel pezzo di merda Barcarolo del cazzo Ma quanto è tanto è sto barcarolo? Barcarolo Oh Tata vuga Ma? E mo chi cazzo è sto coglione? Bellissimo Oh E' stronzata questa cosa Che bullshit Come 500 rune da Che senso Lancia rituale della morte Eeeh Infatti questa catana No ma tanto per il pvp mi farò altre armi Però Si è letteralmente troppo forte Sta catana Non posso giocare altre armi Cioè potrei si cazzo Però è inutile Perché tanto questo è troppo superiore E' letteralmente Troppo forte Troppo superiore Non c'è poi fancazzo Non ho idea Scherzo cosa E qua in teoria potremmo Moltiplicare una cosa qualsiasi Oddio si Mazza poi Letteralmente falli tutti qua Grande castello Quindi Da vedere Castel Sol Subito un rank Anche per aspettarci Capisci Cioè con Con la mossa della catana Che è ranger Ma sono incastrato nel muro C'è un altro rank Dietro Cioè capisci Non mi conviene manca Ad attaccare Non costa niente C'è un altro rank Tu dici Che cazzo Anche questo Mamma di C'è così Però Cioè potrei pure Non mettere Nessuna magia Ma infatti Gli altri unici Magia di uso Sono la cometa Di azzurpo E shotta i boss Per adesso Gioco solo Di r2 Di katana Ma è È troppo forte Eh io che cazzo C'è posso fare Io ho fatto pure a caso Sta build Ho visto una grazia Vieni Eh la spell è veloce E toglie tantissimo Cioè toglie più delle spell È quello il fatto Toglie più delle spell Cioè l'unica spell Che toglie più Della mia katana È la Kamehameha Con la Potentità Dal massimo Oh ma c'è una cosa Leggendaria Qua Grande sole Freddo sole Di solla Renditi all'eclisse Dona vita Alle ossa Inanimate Shotel Dell'eclissi La cosa della fede È più figa Perché c'è un sacco Di armi Cioè c'è un sacco Di armi buone Intelligenza O giochi questo O giochi lo spadone Della luna Nera Là Orco dio Orco dio Che paura Ma che cazzo Ho cagato in mano Ma è pazzo Dai che ma è finito Il lutto a metà strada Ma il lutto Per platinar Gioco Quella Cioè dici Perché devo attaccare Quando spendo Uno di mana E shot Ma questo è tank Ma quanti ne stai evocando Come se devo ammazzare Sto coglione qua Sto continuare a evocare Non ci focca Pincazzo Ma questo è Oleg Ma lo smettete a fare Ma batte Naffanculo Guarda che merom pentato Che piastro Tutta De merda Ah Ma qui c'è una Graziosa nebbia Comandante Nial Vediamo quanto tanki Com'andà Questa ronzata Poltodio Bello sto boss Bello Me lo so goduto A me mi sta rodendo il culo Infatti Giusto per il platino Ma poi mi farò un'altra run Mi faccio un'altra run Tipo solo melee Perché così non c'è senso giocare È veramente Boring Il moveset di sto boss Era pulito Ma ho visto Una hit Arranno Oli uncino Però quello Shotel di prima Mi fa Fa venire in mente Una bella build Che mezzo Me eccita Dove Vede com'è La spell Però Mazz Mi ho trovato L'altro Pezzo Di medaglione Non penso ci sia altro Da esplorare A sto castel solo Onestamente Forse qualche Minchiata Ma